Kwarigania ase egepindi ki'emambia ya rero tosesenigwe ase oboamo. Ntareba amarieta ane mire egesieri otirimboka nyabite bwetanirie okoende mpaka egesieri noo toberete egari na Mungu atakubariki sana ukitembea huko. Ntaete tosoe ase ring'ana ria Nyasae emambia ya rero naende ninde nokwegena ng'a ring'ana ria Nyasae erikwana rikorenta amang'ana amayia amang'ana amanyia ase obogima bw'omonto. Ntaete tosome ase egetabu gia Isaya nyuma totarasoma Ntagete tosabe, twariganie chinguru chia Nyasae, iga iga twariganie amaraika a Nyasae anyare gochia koshukania ase erieta ria Yeso Kristo. Tiga tosabe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Bwana, tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, tunalimidi jina lako takatifu. Wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu wa Israeli, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asubuhi ya leo naalika nguvu zako, naalika rehema, kibali na baraka, ukaweze kutembea mahali hapo, ukafanya mambo makubwa, ukabariki mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ukabariki studio hii ya Ndisi TV Jehova Chaire, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu utasimama ukitenda, sifa ni zako na utukufu ni wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Ndagete Tosange ring'ana ria Nyasae ase egetabu gia Isaya, Isaya arobaini na tatu, ah, nsome omostari oria o ikomi na kianda. Isaya chapter number 43 verses 19 inasema, ah, tazama nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende moja kwa moja mpaka kwa neno la Mungu vile tumesoma hapo. Haya ni maneno ambayo Mungu anaongea juu ya maisha ya mtu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Mungu ananena asubuhi ya leo katika maisha ya mtu. Mungu anasema ya kwamba ngorosinde nkorentane ring'ana rigiya ngokorande amang'ana amayia ase obogima bw'omonto. Emambia ya rero ndate ngwane noria ontegererete. Ekero Nyasae okwana buna ngokorande ring'ana rinyia, ngorentande amang'ana aria atanya kororekana ase obogima bw'omonto. Ebibilia nigo egoteba ng'a Nyasae gochia inse agoteba ng'a Nindosie enchera gati-gati y'amanche, nindosie enchera ase ebitunu bire, nindosie enchera ase enchera etaiyo. Ayio namang'ana Nyasae ogokwana, ndate gokwana naye, ondigereretie mambia ya rero, buna Nyasae. Kera chinchera chinde chionsi chiabeire obokong'u, chiasiekirwe motwe yao, osomete tobwati gasi, ndate ngotebie mambia ya rero, Nyasae ngorosie are enchera gati-gati y'amasomo ao, Aye ondiriretie mambia bono, labda oigwete ng'a obogima bwakong'ire ase gwaikire, gento nkeiyo kiya ase gwaikire, gento nkeiyo kiya gegokorekana ase obogima bwao, gento nkeiyo kiya korwa ogirachueti, korwa okore amasomo, kwarigirie emeremo, gwaetire chiobisi, gwachire Nairobi, gwachire Mombasa, gwachire kera ase, toranyora meremo. Tata ngotebie mambia ya rero ng'a Nyasae ngorosie are enchera ase enchera etaiyo, gati-gati y'obokong'u obwo gwaeteire, gati-gati y'amatemo ayio gwaeteire, Nyasae ngorosie are enchera ase obogima bwao. Omonene Yeso abakwe gati-gati y'amanche, Nyasae akarosia enchera. Wakati wana wa Israeli walitoka Misiri wakafika bahari ya Shamu, hakukuwa na njia, maadui walikuwa nyuma yao, ababisa babo bakababwati kera ase bare gotacha, kera ase bare kogenda, ababisa babo bakababwati. Ekero baika motwe, bakarora amanche motwe yabo, na magega bakarora ababisa bagocha. Omonene Yeso abakwe! Haleluya! Ekero bacha, bakarera Nyasae, bakarera Musa, bagateebia Musa, Ase twaikire, twaikire omoerio oito, noe gware gototiga Misiri tokwere ororo. Musa akabwata, akaimokia enyimbo yaye, agateebia Omonene Nyasae, Rosia enchera ase enchera etaiyo, ndate gokwana naye. Kwabokire mambia ya rero, enchera chinde chionsi chisiegegete motwe yao, kila njia ambazo. Umetaka kuenda, hizo njia zimefungwa, nayo nainua mikono yangu kama vile Musa alipoinua fimbo yake akasema, Bwana, na njia ifanyike mahali hakuna njia. Ngokwane mambi ya lero chinjira chinde chionsi pi abarogi bagosiekerete chinjira chinde chionsi pi abanto bense bagosiekerete chinjira chinde chionsi pi chiasiegetwe nababisa emambi ya lero Nyasaye ngochigorare ngokorare ring'ana rigeni ase obogima bwao anafanya jambo jipya katika maisha yako. Kuna jambo litafanyika, ndio umefika mwisho wako. Ee waikire omweri ogo ee ase waikire oroche ng'a bono gokonyeka ngoyo ee ase waikire oroche ng'a bono nchera teiyo lakini ndete ngotebie emambi ya rero Nyasaye ngorosia are enchera ase enchera etaiyo. Haleluya! Tagete omonto atebe amina onye kore nokwegena. Ng'a ngokora nde ring'ana rigiya, ring'ana rinyia, ring'ana rigeni ase obogima bwao. Abanto mbare bakonarire neyanga eyemo, abanto mbare bakonarire nebiasara ebike, ebiasara bi'egepanda, abanto mbare bakonarire buna omonto ore omosabereria. Lakini emambia ya rero, gochaka rero na koenderera, obogima boria obobe baroche ase obogima bwao tibakoborora naende. Ile maisha mbaya wamekuzoea nayo hawataiona tena. Hiyo maisha magonjwa wamekuzoea nayo, kila wakati wakisikia kuna mtu amegonjeka kwenye kijiji wanajua ni wewe. Ukiingia kutafuta kazi wanajua ni wewe. Nasema asubuhi ya leo kuna jambo jipya Bwana anatenda katika maisha yako. Kuna jambo geni Jehova anatenda katika maisha yako. Ayo ndigetie mambi ya leo tatobe kokwegena ng'a Nyasaye emambi ya lero ngoigorare enchera ase enchera etaiyo. Aye orwarete ndate ngosabere abwo ase orwarete Nyasaye atome amaraika akogwenie erieta riaye rimanyekane ase erieta ria Yesu. Naongea asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anafanya jambo katika maisha yako, ya kwamba Mungu anakuinua tena. Bakora bire bobe aye okore ebibarua ekenyoro ekegima naye ogosiberia anto chianga ase momenyete ndatete mambi ya bono buna Nyasaye gokora ring'ana rigeni ase oboma bwabo. Mano Yesu abakwe Ebibilia kwenda goteba gochinse ng'a ninde nindosie enchera katikati y'ebitunu, nindosie enchera katikati ya manje. Kuna watu wamekutafuta wanataka kukumaliza. Kuna watu wanakutafuta wanataka kusambaratisha maisha yako. Nataka kusema asubuhi ya leo, katikati ya hiyo shida kuna njia inatengenezwa. Katikati ya hiyo shida kuna njia inatengenezwa. Katikati ya wakong'o huo kuna njia inatengenezwa. Kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke. Nyasaye akoinyore emambi ya lero. Nyasaye akoinyore, ainyore amasomao, ainyore abana bao, ainyore ebiasara biao, ainyore ase otaete kogenda. Nyasaye ate namo naye. Ngokwane emambi ya lero ng'a bari bonsi pi bagokorigia ase obobe tibakwenda gokonyora ase erieta ria Yesu. Wale wanakutafuta wakumalize, wale wanakutafuta kwa njia mbaya, wale wanakutafuta kwa njia ya uchawi, natangaza, I declare and decree at this very moment ya kwamba Bwana atakuficha, Bwana atakuinua, Bwana atafanya njia mahali hakuna njia. Mtu aseme amen. Haleluya. Najua ya kwamba unataka msaada. Labda watu wa kwenu walikataa kukusaidia, labda marafiki zako wamekataa kukusaidia. Kuna wengine leo hii hata ukiwapigia simu hawezi wakachukua simu. Ngatebe Jumapili yaerete buno obotaka nobobe kero ore omotaka onde taiyo orakoroke mosani oye onde taiyo orakoroka oyo ominto onde taiyo oragotarere onde taiyo oregwetogerie, lakini ndete goteba ring'ana ndire Nyasaye okora rigere kero omonto ase Atebe oyo noyominto, rigera kera omonto atebe oyo twasomete nere emambia ya rero, Nyasae w'amasabo ao, Nyasae w'amasabo ao akoe egasi eyio, obogima bochenchie, akoe enyuomo eyio, amatharau aere, akoe ebiasara ebio, akoe chibesa echio, kende gionsi otagete emambia ya rero nagosabeire ase erieta ria Yeso. Nyasae akoimokie, bamanye ng'a Nyasae oria ogosaba amoyo aye, bamanye buna Nyasae. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na maisha ya mtu. Nataka kunena na mtu ambaye ananisikiza asubuhi ya leo ya kwamba kuna njia, kuna njia ambayo inatengenezwa. Wewe unaona umefika mwisho, hiyo si mwisho yako. That is not your end. Nacho umeenda hospitali, magonjwa yamekosekana. That is not your end. Nacho umetafuta kazi na umekosa. That is not your end. Najua marafiki wote wamekuacha. That is not your end. Jua mliosoma na wao wameenda wamekuacha. That is not your end. Hata kama leo hii hauna tumaini, haujui utakula nini, haujui utalipa nyumba na nini, nimetuma nikuambie hiyo si mwisho yako. Oyutarioro omweri bw'obogima bwao, omweri bw'obogima bwao Nyasaye bweka, na Nyasaye hawezi kukuaibisha. Mungu hawezi kukuaibisha, anafanya njia pasipo na njia. Haleluya! Nataka tu inue imani yako, uambie Mungu ya kwamba hii si mwisho yangu. That is not your end. Hoitari oro mweri ũũ nimate obogima bwakong'ire, nimate gasi yakong'ire, nimate ase owe obogima ogwetera ogwetera obogima bonge bwa omorero. Shadaraka, Meshaki na Abednego bagaetera omorero, bagaetera obokong'u, lakini aria ase basoete omonto okane agatenena ororo morero oria tobasambeti. Tata engwane na omonto ontegererete emambi ya bono, omorero oyio gwokerigwe, omorero oyio bw'amatemwa, omorero oyio bw'okoborwa egasi, omorero oyio bw'obotaka, omorero oyio bw'amarwaire, ngwetore gati gati, naende togokuna neba nerioki togotioka ase erieta ria Yeso. All is well in Jesus name. Naamini Mungu ya kwamba kuna jambo anafanya katika maisha yako. Vile Bwana alinikumbuka, nilikuwa nafanya kazi ya shida, nilikuwa nafanya kazi ya kuchunga, maisha ikafika mwisho, Bwana akanikumbuka. Hata asubuhi ya leo, hata wewe unakumbukwa. Emambi ya bono Nyasaye koinyore ayondigereretie, Nyasaye nyore ayondigereretie, Nyasaye koinyore akora mang'ana ase obogima bwao, alete echenja ase obogima bwao, esitari abanto bakomanyete. Oh my God, my Father, banto mbagochia gokomanya enchera buna eywo bono buna bakomanyete 2021 ngoteba 2022 kuna kitu wataona katika maisha yako. Mtu aseme akiwa nyumbani kuna kitu wataona, kuna kitu wataona. Leo hii wameona magonjwa, kuna kitu wataona. Leo hii wameona shida, kuna kitu wataona, kuna kitu wataona. Naongelesha maisha yako ya kwamba kuna kitu hapo wataona. Bari bakagerete egasi yao nogosabirira, bari bakagerete ng'a bataiyo tokomenya ndete ngotebi ng'a Nyasaye narase obogima bwao, ndete ngotebi ng'a abwo abwo bagochaete mbacha korigia obokonyi ase obogima bwao. Wale waliokudharau watakuja kutafuta msaada katika maisha yako. Wale waliokudharau watakuja kutafuta msaada katika maisha yako. Wale waliokuondokea watatafuta msaada katika maisha yako. Ninabariki maisha ya mtu asubuhi ya leo ya kwamba kila mahali utaingia Jehova atakupatia kibali. Asogosoa Nyasaye kowancherwa kendo tagete, Nyasaye kowancherwa kendo gosaba, Nyasaye kowancherwa. Wewe ambaye ulienda town kutafuta kazi, kutafuta maisha na kutabiria, hautarudi nyumbani kwenu ukiwa na hiyo shida, hautarudi nyumbani kwenu ukiwa mgonjwa, hautarudi nyumbani kwenu ukiwa masikini. Unaenda kufanya, unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka useme ninafanikiwa. Ninafanikiwa katika jina la Yesu. Tuliongea siku ingine katika kitabu cha Methali 18:21 ya kwamba maneno yanaweza leta uhai hata mauti. Tunataka tutumie ulimi yako, maneno yako, mdomo yako asubuhi ya leo, ya kwamba sitakufa, sitaisha. That is Psalms 118 verse 17, ya kwamba hata nipitie shida, hata maadui wanitavute, tingokwa ase erieta ria Yesu ndatengotebie ayo ndigerereti borwaire obwo tibokoreta makweli ase obogima bwago borwaire obwo tibokoreta makweli ase obogima bwago tatoteba amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekukataa sana, watu wamekudharau sana. Madharau ni kitu ya paa, madharau ni kitu ya shida. My God, my Father, hata upigie mtu simu akijua uchabarikiwa, hawezi akachukua hiyo simu, anakuambia, anakuambia call me later. Lakini kuna wakati simu zitafuatana kwa maisha yako, kwa sababu watasikia kuna kitu Jehova ametenda, kwa sababu watasikia kuna jambo Mungu anatenda. Natabiria mtu asubuhi ya leo ya kwamba watakutafuta, wale walikukataa watakutafuta. Wewe inua mikono useme, walionikataa wananitafuta, walioniacha kwa sababu ya shida wananitafuta, walioniacha kwa sababu ya magonjwa wananitafuta. Watakuja kwenu, watajaa kwenu kutafuta namba yako, hawatakuona kwa sababu Jehova atakupeleka viwango vingine. Hata unatamani kuenda ng'ambo na kunenea asubuhi ya leo, inawezekana, inawezekana. Hiyo visa unatafuta, inawezekana. Hiyo passport unatafuta, inawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Jeredeo ciesiekire motu yao emambi ya lero ngoyokera ase erieta ria Yesu. Jerenda yonsi esiekire ase abana bao emambi ya lero Nyasaye ngoyeigorare ase erieta ria Yesu. Bagotemire tobwati binto biense, lakini ore na Yesu. Tobwati masomo, lakini ore na Yesu. Tobwati besa, lakini ore na Yesu. Tobwati kazi, lakini ore na Yesu. Mbuyoborwe binto biense, lakini Yesu atenene naye gekora Yesu nerekere egento ase obogima bwao na binde bionsi pi biri biasiekeire ase obogima bwao emambi ya bono narorire bikoretana, narorire bikoretana. Umetafuta kazi chigasi no isano osinyunereria ogosoma naende omoshahara omuya chigasi chikobwatie, chigasi chikobwatie ase erieta ria Yesu. Natabiria mtu asubuhi ya leo, hauna kazi leo, kazi ikutafute. Hauna mtoto, unashika mimba ya mapacha, unashika mimba ya mapacha, unashika mimba ya mapaja kwenu mchachenga na kutapiria asubuhi ya leo, munaenda kuchenga nyumba ya kifahari nguchikwagacha mule enyumba etanya kororekana ase ekenyoro keino emuchaire abanto babangire, lakini egento keria giguchigokoreka ase obogima bwao abanto mbeborie naki yanyarekanete nayo batebi buna Jesu okorire aya. Mwana Yesu abako ni Yesu ametenda katika maisha yako. Haleluya. Hauna ndoa, watu wamekuacha, watu wamekuchumbia, wamefika wamekuacha, na, na kusema leo watakuja watano, utachagua mmoja wa utukufu wa Jehova katika jina la Yesu. Watakuja watano ambao wamebarikiwa, uchague mmoja kwa neema ya uwezo, kwa neema ya Mungu, uone na umoja katika jina la Yesu. Wataletana, wataletana waliokuacha kwa sababu ya shida, wataletana katika maisha yako. Mbabwatanie mbache babwataine mbache baokorigia ase erieta ria Yesu gochakera rero obogima bwa makweli ase obogima bwao bwaikire omoerio obogima bwokorigia egasi otari konyora gochakera rero bwaikire omoerio ase erieta ria Yesu. Kuna njia Bwana anafanya mahali pasipo na njia. Njira nero ekorosiwa, njira nero ekorosiwa, Chera nere Nyasae akorosia emambia ya rero ase obogima bwao. Aye oroche gwaikire omoerio, oyio tari moerio oo ase erieta ria Yesu. That is not your end. Mtu ainue mikono yake kwa nyumba aseme this is not my end. Hata kama nimekataliwa leo, it is not my end. Hata kama nasikia kudespair, nasikia kufika mwisho, that is not your end. In the mighty name of Jesus. Huduma yako ambayo imefifia, huduma yako ambayo inakaa imefika mwisho, that is not your end. Kuna kitu ingine itachipuka. Biblia imesema ya kwamba kuna kitu inachipuka katika maisha yako, na asubuhi ya leo nanena chambo chipya, nanena chambo chipya, natamka chambo chipya katika maisha yako. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Chambo chipya my friend. Amen. Ring'ana rigeni. Amen. Ase obogima bwao. Amina. Bari bagochaete omwaka oyo oguseino na akagari akarito iga bamanye ng'a Nyasaye moyo are. Amen. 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 Omonche omorigereria bono ekero togendete gosanga amo naye chinse chinke bono chia bono mambia nokwegera buna kwanyo eh, kwanyorire amasenia korwa ase omorandia pastor Amen. kwarure ring'ana rikong'u Eh. ring'ana rigiya gochia ase ogosemeria baria bagendete gotomaga iga chiujumbe chiabo tiga ngotorigereria na naki bakobora korwa ase ensemo eye ya Facebook Mh, Josephat Mauti mbuya ensemo chiria chia bokoma agoteba noare ime agendete gotobwatia agoteba ime ere anyo agotera gwa Pis- wa Pinti Zion, Pinti Zion ikate nantobwate amatera abo. Mwasi Moraa korwa ensemo chiria chia Nyamira na dadangu oh, tuned in from Nyamira na dadangu Vinick William hadi tamati naomba nichezee wimbo wake Vinick William mhm Ah, ngochi tore korigereria amatera ayio Joseph Mauti narore eye ase enchera ya bene mambia ya bono Vinde Momanyi chinsemo chia Nyamaiya mhm Korwa Nyamaiya Omolo Shop and my wife Purity kama kawaida bagoteba noo bare ime Yobesh Yobeshae konsi amochiri chia Nyangoso ndoche bwakire buya noo tore komo buna botambe mpaka omoerio bwo omoroberio Vinick Momanyi karibu sana pastor wetu chinsemo chiri chia Omolo Shop ngaete na abanto korwa chinsemo chiri chia Nyamaiya Kabisa. bagenderete gosanga Kevason Bosire chinsemo chiri chia Magombo omotangio o Rosalia Mwalimu Kevason Bosire agoteba noo are ime watching live na Isaac Bosinde, Jared orure motureti gati y'ayanda abande abange buna bono Jared Kagaka Abeba bagoteba nao bare ime. Mary Moraa tuko live na washirika wote wa Jesus Winner Ministry Nyamira tumebarikiwa kwa pamoja our spiritual dad More Grace mtangazaji Vini nawe pia akubariki kwa kuhost pastor. Asante sana Mary Moraa agoteba nao are ime. Esbon Nyamete niko ndani ya ibada amebarikiwa tena zaidi ase encherere engiya bono chinsa echigayo bono chia bono mambia Ngati y'abange bagendete gotobwatia goetera ensemo eria ya Facebook Live, inyora nigo okonda orike Ndizi TV News onyare gotengera emeroberi yonsi, naboigo ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora buna Ndizi TV News. Tobasa kweba korikerete news, toririka Ndizi TV rioka, enaki nakwarikire Ndizi TV News erio onyare kobwatia emeroberi yaito yonsi naboigo amo namarandia. Ndoche na Pastor. Yes. Eh, chingaki chiaito chiatomiokire Amen. naende naakire mbuya ase okera ribaga riao Amen. gocha gosanga na Ndizi TV Amen. nabo gokwana na abanto bonsi Yes. ande ake ng'a naki orakwane ya omoerio ekero gochia gotosabera nabo iga otamanyete ekanisa ase egotoka ande ake naroragane enamba yao gokwana naye goetera ase enchera ya esimi nabo okomoa enamba nabo egoteba ekanisa yao ndio egotoka ndio obwate ibada Yes. erio oria oranyare goika asore yaba ase enchera ya rahisi Amen. yes Omorigereria one mambia bono, ngoteba mbuya mono ase okondigereria mbuya mono ase chingaki chiao. Aa, Ntagete ngotebie ng'a amakong'u ayio ogoetera oyio tari oro omoerio bwao. Egento kende ekiya nkere motwe yao ase erieta ria Yeso. Amina. Ntagete ngotebie mambia ya rero ee omoyo na Nyasaye natare amo naye. Buna nateba amarieta ane omorari nkorokwa Pastor Martin Mokwa, ngotoka etown ya Nyamira, kore Nyamira okoenda mpaka Egesieri, ogotirimboka rioka oende mpaka Egesieri, ntobwate ekanisa enene sana aria yaagachire na amabati ya buru. Ukikuja huko tutakuombea, utafunguliwa na utabarikiwa. Amen. Tunapatikana huko kila siku ya Jumapili kuanzia saa moja mpaka saa saba na kila siku ya Tuesday na Wednesday kuanzia saa tatu mpaka saa saba. Ukitembea pale, niko na imani ya kwamba Mungu atafungua maisha yako Amen. katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ande ake naroragane enamba yao yesimi anyare koikera. Namba yane esimi ere 0729 0729 63 63 28 28 75. 75 nabo tokoirora oyo otarika anyare konyarika 0729 0729 63 63 28 28 75. 75 Amen. Pastor ngotobeka ase ogosaba Yes. togokora Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Niko na imani ya kwamba vile umesema unaenda kufanya jambo jipya katika maisha ya mtu asubuhi ya leo. Fanya jambo jipya katika maisha ya mtazamaji wetu asubuhi ya leo. Fanya jambo jipya kwa kila mmoja, Jehova Shama. Hata presenter wetu Fini Baba, mtangazaji wa hii studio, tunamwombea neema, kibali na baraka. Hata ule brother ako upande mwingine John Kebati, Jehova Shama, tunamwombea baraka na kibali. Management yote ya this TV tunaiombea baraka na kibali. Hii TV panuke na ibarikiwe na inuliwe. Ule ambaye ametutazama, chochote ambacho ameomba Mungu, Mungu akamsikie, Mungu akamkutendee katika jina la Yesu Kristo. Niko na imani Mungu atasimama na atafanya jambo jipya katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Nimeona Amen. Pastor barikiwa Asante sana. sana. Twara rituko rigiya. God bless you. God Amina. bless you. Omonchu omorigereri Amen. bono tikoirageka otarasesenigwa tikoirageka otarasesenigwa igo bono nabo ekonyarekana buna andonsi ase emechando eria ogenda goetera tiga twenda chiduka tonyora amatangaso abere aze korwa ase ensemo chiduka tokoirana omonchu omorigereria tikoirageka ekero ogochi konyora ogotera okwo korende ase bono goika ensemo ende studio toende chiduka tomana riagenderete korwa ase ensemo ende ya obonchoreria. Easy TV, obwansu bw'omogusi. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto by'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chio.